rivayet olunur ki, zamanın unuttuğu köşelerde, yıldızların bile ışığını esirgediği karanlık diyarların derinliklerinde eski sırlar fısıldanır. Bu fısıltılar kadim uygarlıkların unutulmuş hikayelerini, efsanelerin büyüsünü ve gizemin derinliklerini taşır. Her bir hikaye bizi karanlığın ve bilinmeyenin kucağına çeker. Peki siz bu çağrıya kulak vermeye hazır mısınız? Ormanın derinliklerinden yükselen bu eski efsane, Baba Yaga'nın karanlık ve büyülü dünyasına bir kapı aralıyor. Karanlık ormanın gizemli sakini Baba Yaga. Karanlık ormanın derinliklerinde yaşadığı söylenen Slav mitolojisinin belki de en ürkütücü karakterlerinden biri olan Baba Yaga'nın dünyasına götüreceğim bugün sizi. Bu eski efsane çok kültürlü bir geçmişe sahip ve nesiller boyu anlatıla gelen Baba Yaga hem korkutucu hem de hayranlık uyandıran bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Baba Yaga, Türk, Altay, Bulgar ve özellikle Slav folklorunda cadı ya da büyücü olarak bilinir. Çocukların en korkulu rüyalarına, masalların en gizemli karakterlerine ilham vermiş bir figürdür. Peki kimdir Baba Yaga? Gelin şimdi bu mistik karakteri daha yakından tanıyalım. Tavukların ayakları üzerinde duran kulübe. Efsaneye göre Baba Yaga, ormanın derinliklerinde tavuk ayakları gibi 4 ayağı olan bir kulübede yaşarmış. Bu kulübe geceleri hareket eder ve köylerin etrafında süzülürmüş. Evin dış görünüşü ise tamamen insan kemikleri ve kafa taslarıyla çevriliymiş. Ürkütücü değil mi? Özellikle bu tarz kulübeler Ural ve Tungus topluluklarında rastlanan bir yapı biçimi olarak da bilinir. Yani bu özellikler efsanenin kökenlerinin geniş bir coğrafyada ilham bulduğunu düşündürüyor. Bu eve ulaşmak büyük bir cesaret gerektirir. Çünkü Baba Yaga'nın ormandaki varlığı etrafındaki herkese dehşet saçar. Ancak yalnızca korkutucu değil, aynı zamanda büyülü bir aura taşıyan bir yerdir. Baba Yaga'nın kulübesinin ayakları Slav halklarının eski inançlarında ruhani bir geçiş sembolü olarak kabul edilir. Kulübenin hareket edebilmesi, onun dünyalar arasında seyahat edebildiği anlamına gelir. Çocukların ve kaybolan ruhların peşinde. Baba Yaga masallarda çocukları kaçıran, onları kandıran ve hatta yiyen bir karakter olarak bilinir. Bazı hikayelerde çocukların kemiklerini çit olarak kullanıldığı da anlatılır. Fakat Baba Yaga'nın görevi yalnızca çocuk kaçırmak değildir. O, Slav inancında kaybolmuş ruhlara rehberlik eder. Bazen onları ormanın karanlık yollarından çıkarır, bazen de sonsuz bir kayboluşun kapısını aralar. Rus masallarında Baba Yaga'nın bir akçaağaç süpürgesiyle gökyüzünde süzüldüğü anlatılır. Bu süpürgesiyle köylerin etrafında dolanır, ormanın derinliklerinde gezinirmiş. Onun bu büyülü süpürgesi kendine mistik bir hava katar ve efsanelerde onun gücünü temsil eder. Ayrıca Baba Yaga'nın yalnızca çocukları değil, büyücüler ve kaybolmuş ruhları da etkisi altına aldığı söylenir. Açgözlülüğü ve devasa iştahı. Baba Yaga'nın en bilinen özelliklerinden biri devasa iştahıdır. Masallara göre, rivayete göre bir oturuşta 3 yetişkin insanın yiyebileceği kadar yemek yermiş. Onunla karşılaşmak zorunda kalan insanlar, eğer ondan bir şey isterlerse bu dileğin bedelini çok ağır bir şekilde öderlermiş. Bu da onu köy halkının korkulu rüyası haline getirmiş. Ancak Baba Yaga'nın yardımı çoğu zaman çok değerlidir. Ve masallarda ona başvuranlar büyük kazançlar elde eder. İyilik ve kötülük arasında bir karakter. İlginç olan şu ki Baba Yaga'nın karakteri tek yönlü değil. Kötü bir cadı olarak tanımlansa da bazı masallarda yardımsever olduğu da görülüyor. Örneğin ünlü Güzel Vasilisa masalında Vasilisa ona başvurur. Çünkü ateşe ihtiyacı vardır. Baba Yaga Vasilisa'nın isteğini karşılamak için ona zor görevler verir ve Vasilisa bu görevleri başarıyla tamamlayınca aradığı ateşe kavuşur.
Bir diğer ünlü hikaye olan Koşeyi'nin ölümü masalındaysa kahraman Ivan, Baba Yaga'dan sihirli bir at ister. Baba Yaga yine bir dizi zorlu görevi Ivan'ın önüne koyar. Ve Ivan bu görevleri tamamladığında istediği atı kazanır. Bu hikayelerde Baba Yaga yardıma muhtaç karakterlere yardım eden fakat yardımı hak etmeleri için çaba göstermelerini sağlayan bir figürdür. Baba Yaga'nın ismi ve anlamı. Şimdi de biraz da isminin anlamına bakalım. Baba sözcüğü çoğu Slav dilinde yaşlı kadın veya büyük anne anlamına gelir. Bu isim bile Baba Yaga'nın yaşlı bir bilge kadını temsil ettiğini düşündürebilir. Yaga kelimesinin ise Ural-Altay kökenli olduğuna dair bazı görüşler var. Bazı dillere göre bu isim boynuzlu yaşlı kadın olarak tercüme ediliyor. İsminin birçok farklı kültürde farklı söylenişleri bulunuyor. Baba Jaga, Jezi Baba, Jaga Baba, Baba Yaha, Baba Jaha, Baba Jahiniya. Bu isimlerin tümü Baba Yaga'nın Slav kültürlerinde ve hatta daha geniş bir coğrafyada köklü bir yer edinmiş olduğunu gösteriyor. Karanlığın bilge yüzü. Sonuç olarak Baba Yaga yalnızca bir korku unsuru değil, aynı zamanda derin bir bilgelik taşıyan sembolik bir figürdür. Hem cezalandırıcı hem de öğretici bir yanı vardır. Baba Yaga karanlığın içinde yaşasa da kendine başvuranlara her zaman bir fırsat sunar. İnsanlar bu fırsatları değerlendirebilmek için onun belirlediği zorlu sınavları geçmek zorundadırlar. Bu yüzden Baba Yaga yalnızca çocukları kaçıran korkunç bir cadı değil, aynı zamanda masallarda, mitolojilerde, rivayetlerde bir bilgelik sembolüdür. Baba Yaga'nın hikayesi bize şunu gösterir. Hayatta istediğimiz şeylere uzanmak için zaman zaman büyük zorluklardan geçmemiz gerekir. Baba Yaga'nın önümüze koyduğu sınavlar aslında bizim içsel yolculuğumuzu temsil eder. Kendi korkularımızla yüzleşmek, arzularımızı kontrol etmek ve kendi içsel bilgeliklerimizi keşfetmek bu yolculuğun bir parçasıdır. Ormanın derinliklerinde masalların büyülü dünyasından gelen bu efsaneler insan ruhunun en karanlık yönlerini aydınlatmak için bizlere bir ayna tutar. Baba Yaga'nın masallarını dinlemek, onunla yüzleşmekten korkmayanlar için bir yolculuktur. Ve işte bir yolculuğun daha sonuna geldik. Rivayetler fısıldandı, karanlık diyarların kapıları aralandı. Baba Yaga'nın büyülü dünyasına yaptığımız bu ziyaret yalnızca bir başlangıç. Her efsane bizi bilinmeyenin derinliklerine daha fazla çekiyor. Her sır bir yenisine kapı aralıyor. Kim bilir, belki bir sonraki hikaye uzun zamandır aradığınız gerçeği gün yüzüne çıkarır. Eğer bu büyülü yolculuktan keyif aldıysanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Yeni bir rivayette buluşmak için bildirimlerinizi açın, bilinmeyene birlikte adım atalım. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.